Asamariete nkoro ku Francis boto maikara entuwa yake switi nyonyo kurbugirango mate bwate di shairi ukwaniro moyegolo minto mwensi mogusi tega mato rero moigwe obare matwanyorire asetore mogusi gekoro yeito nkeyo obwari bwaito mboyo toje amo tubwate simwa mogusi nyagetinge neremeye mwa mogusi nyagetinge nkori yari yabare egekoro yeito tikebaisa osira bosa bakoro bakabora osiereria ngetondo toche amo tubwate si mwamugusi nyagetinge oyo iga no mogoko asaba iga bakubwatia batureti na batati begekoro yeito aberure na gotata onsi aya egekoro yeito toche amo tubwatesi mwamugusi nyagetinge miranga na dogito bare profesa Nyakundi dogita keoro bota monguru na siko Clement na mokeira sereti na toroti kei na ngwenyi toche amo tubwatesi mwamugusi nyagetinge tokobeba makumbwati tokobeba bakobwati omagwana mainye atemba na mosoti abangina na bagaka asekwerwa gotiga emeremo yabo gochaiga tobe amo tobwatesi mwamugusi nyagetinge abageni beito bayo mwacha Omeobe no mogoko nabasabeire engoro murande bukemurwa ande onzi mogoeta mwata chabwa bokoroka tobe amo twensi tobwate simwa ugusi nyagetinge mwatingo butingiya